Paso ta kosnan ku den pasado bo ta tin hefmennan ku tabata ta mas organisatorisch bezig, organisá nan fiestanan, organisá nan kulturalnan ke konan. Bo ta tin hefmennan ku ta bisa no, ami ta mas di diaspora ku ta yuda hende, mi ta buska kas pa bo, mi ta hasi kiko, mi ta sòru pa mi haña kiko, osea. Anto bo tin e hefmen ku por ta bisa no, koki na mi trabou. Bon bini den un otro episodio di e podcast di Gobierno di Kòrsou, Ki Bo Ke Men. Um, den e podcast aki nos tin dos invitado special. A mi yama nan special, pasobra ta directamente for di Hulanda. Kina nos tin hunto ku nos, nos minister plenipotenciario, ku ta señor Carlson Manuel. Um, ku bo permit mi por yama um, señor minister plenipotenciario Hefman. Claro. Ok. Anda tambe nos tin hunto ku nos un di e Laat nos bisa un de professornan de diplomacia, entre otro, ku ta señora Ann Phillips, ku tambe ta traha na Kas di Kòrsou, ku awe ta kompañá nos den e podcast di awe. Direktora adhunto di Kas di Kòrsou. Direktora adhunto di Kas di Kòrsou komo tal tambe. Um, Hefmin, bon bini. Danki Maro. Ann, bon bini. Thank you. Nos ban papia awe riba Kas di Kòrsou. Kon ta bayendo ku Kas di Kòrsou den su totalidat. Kevin, prome ku nos ban den e detayenan un rato, papia ku nos, kon ta bayendo? So, tres aña pasa, kasi awor aki ta tres aña. Kon ta bayendo? Hopi bon awor aki, nos a logra yena mayoria vakatura, mi ta kere nos ta tin un tekort manera kasi henter gobièrnu tabata tin. Sí, sí. Nos a logra yena e vakaturanan, nos ta trahando riba Kas di Kòrsou 2.0. Oh, nice. Nos ta spera pa e aña aki prome ku e derde kwartal di e aña aki nos por launch E Kas di Kòrsou 2.0. Kual ta bon ku e programa ki ta ei? So tin un par di pregunta mi ta kere ku lo bo por papia di dje tambe. Oh, ok. Nos ta ban den e detayenan. Awor Hefman, um, naturalmente pa Hefman esaki ta promé bia tambe den e funshon komo tal, kon bo mes ta eksperensh'é tambe? Hopi dushi, hopi uitdagend. Anto mi a siña masha masha hopi mes den e kasi tres añanan awor aki. Ku mi ta sinta no solamente e parti di diplomasia of e parti gubernamental, dus governance, pero tambe como persona. Dus el a el a enriquece mi como persona tambe. El a pone un spiel tambe dilanti di mi pa mi por wak kiko precies mi ta, ken mi ta eigenlijk. Anto esei pa mi tabata hopi importante, ta un transicion ku mi tambe mester a pasa den. Esei ta deep, jefe. Bo bai deep riba nos aki. Anto, señora Ann, kon abo mes ta eksperenshá tambe? Awor aki kuantu aña señora Ann tin na Kas di Kòrsou? Dies aña. Anto, Promé di maart a simi dies aña anto kon, trahando. kon, kon señora a eksperenshá e transishon di dies aña pasá di Kas di Kòrsou ku loke ke ta awor aki? Un kambio hopi grandi. Mi ta trahando ku hopi smak awor aki. Sowieso mi tin un komunikashon maravioso ku Hefmin Manuel, ku tur e otro koleganan. Por supuesto, awor aki banda di dos otro kolega nos ta tres ku ta mas largu na e kas. Nos a haña diferente koleganan nobo den kurso di e lunanan ku ta tras di lomba. Anto mi mester bisa nos ta traha manera un famia. E ta ègt hopi hopi dushi e sfera, sí. Awor, Hefman, natural bo a drenta den e funshon, bo tin vishon. Claro. Splika nos, kiko ta e vishonnan ku bo kere logra ku representashon di Kòrsou na Hulanda, pero tambe Kas di Kòrsou komo tal? Promé ku m'a tuma, m'a asumí e funshon, m'a traha un, ta kòrda m'a traha un dokumento pa Minister Pisas, e kaso e tempu ei señor Gilmar, promé ku nos a sinta, mi di kuné ku bo sa pa mi esakinan ta importante kual tabata ta e diaspora, p'e kas ta mas visibel den pueblo, eseinan ta loke mas kiri. Men promé ku bo sa sinta mes kaba bo ta tin un vishon. Pero ora ku el a bisa mi ku bo sa e funshon aki lo mi ke bai duna bo, mi a traha un dokumento anto kualke kos bo asta mustra bo, pero anto e ideanan tabata tini e entrada di CTB, SSA, tur e kos mi ta ke pa e bin den kas di Kòrsou. Mas di pregunta toevallig to mi no ta komo ta bisa mi no tin bèrgwensa di bisa mi a yama señor Virginia Tempe ku mi tabata e hèf men promé ku mi a bini promé ku mi a bini kas di Kòrsou les propiando den aprel kere mei mi a yam'é el e kaba. Tres aña pasá nei. Tres aña pasá mi di ku ne tal i tal kos ta pasando aki kon abo ta funshoná kiko e kas ta hasi presis kiko ta e uitdagingnan etsetera anto a base di esei mi a traha mi dokumento. Dus m'a yega ku un tiki achtergrondinformatie kaba di kon e ta funshoná, naturalmente sin eksperiencia di kiko ta di bèrdat, pasobra ta loke hende ta bisa bo so bo ta bezig ta skucha i bo no a mak mee bo mes. Anda kiko ta e vishon? E vishon ta unu, trese Kòrsou riba mapa. Pasobra Kòrsou tin potenshal masha grandi mes. P'esei tambe bo mira lokual ku mas awor aki ku pa gobièrnu di Kòrsou den mandato di minister presidente natural, pero Kòrsou tin asina tantu potenshal, anto kas di Kòrsou bosnan òf hende por pensa ku e ta chikí, pero e ta un instrumento sumamente krusial den e posishon ku e ta na Hulanda einan. So no ta e gobièrnu hulandes so nos ta atendé kuné. Nos ta atendé ku tur embahadanan, nos ta atendé ku Europa tambe. Dus e schakel di Kas di Kòrsou mester a bira mas visibel. So den kuadro di esei mester kambia kos, no? Bo tin ku bo tin ku skerp beleid, bo tin ku kambia funshon. So tin funshonnan ku tin ku bini di aserka, tin un parti ku bo ta bisa ku esaki por ta nos no mester. Dus ta tin un transishon ku mester a tuma lugá. Awor, jefe, ba, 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 ba deal ku diferente reto. Hopi. Paso kaminda tin kambio, tin retonan grandi. Paso mi ta kere ku nos no por sigui padilanti kon nos ta awor aki sin papia un ratu di e retonan. Claro. Kiko a pasa? Dikon, dikon nos ta atende na varios okashon um, kasi Kòrsou ta den lus negativo? Aunke ku tin varios kos positivo tambe ku ta tumando lugar. Dikon? Bo tin ku komprendé ku ta kere den henter e gobièrnu a pasa den dje. Tin un par di establishment pone, tin un par di kosnan ku a wòrdu ankrá pa añosnan. Por ehèmpel, ami a yami den un situashon ku mi ta wende hopi radikal, òf tabata radikal, so esei tambe ta un di e parti ku mi a siña. No, no, ta pensá mi a papia den transishon, pasobra esei ta un transishon tambe ku karakter, ku kos, pasobra mi ta wende ku mi gusta mira kos pasa lihe. Dus ora mi a drenta mi a check e parti financiën, mi a check e parti lopende projecten, etcetera, ta tin cosnan cu a hala mi atencion. Mi mi wenkbrauw a a hisa riba un par di cos, anto un di nan tabata ta un revista cu tabata tin den Cas di Corsou. Anto cu mi no tabata haña e return on investment ta balido pa mi sigui cu un cos asina. Anto mi ta kere esey tabata e yabi di hopi di mi problemanan, pasobra a resulta di ta un hende cu ta basta, como mi ta bisa? no konosí pero tin basta influensha den media. Anto natural e ora e ta hasi uso di e plataformanan ei tambe pa pa bin bek riba mi. Pa bin bek riba riba mi den momento ku mi ta kitando un ex kantidat grandi di plaka for di dje pa aña. Dus esei tabata e promé uitdaging ku Miami kuné. Pero kiko Hefman ta siña for di algu asini? Ke meni próksimo bia lo bo hasi mesun kos òf Hefman lo bisa bo sa kiko no Laga keda para un rato. Lo mas e mesun kos, pero lo mas e gefaseerd. Ok. Pasobra kòrda, e ta sèn di pueblo mi ta representá, mi ta, mi ta defendé interes di pueblo. Ok. Dus si e sèn mi no por hustifik'é pa mi sa ke asina, òf nan bisa, e no por bira un malgastamentu di plaka, pasobra pueblo ta accountable, ami ta accountable pa e plaka di e belastingbetaler. Maar komo ne? Dus na e momento aki, si lo mi bai bèk, lo mi a bai e gefaseerd. Ok. Mi a bis'é, sa ki ta pasa? Um, bo ta siente cuatro bia pa aña. Um, nos kuminsó ku dos nos bia pa aña. keda un bia un rato, so nos no tin sen. Anto fin aña mi ta bolta bisa bo sa ki ta pasa, nos no tin mas sen pa nos pasa esaki. En plas di yega bisa bo sa ki ta pasa koki, uh, e ta bon asina. Anto, ke men, um, en, awor ki bo, ke men, chef men a bini tres aña pasá, Sí. bo, bo ta tei dies aña, dus, of bo tei dies aña, Significa bo ta tei shete aña kaba na momento Mi ta tei shete aña kaba. Kon bo a experiencia tur e cambionan aki? Pasobra nos tin un papia rato di e cambionan aki prome ku nos ban papia na unda nos ta i unda nos ta bai, korekto? Korekto. Dus kon bo a experiencia tur e cambionan aki? Ami ta un hende ku ta masha flexibel. Mi por deal ku cambio. Mi ta sumamente konsiente ku bida ta cambio eterno, no? Anto un cambio no ta necesariamente cu e cos ta bira pio. Hopi bia cambio na e momento cu bo ta experienci'e. Tal bes bo ta hañ'e un reto, pero na dado momento achteraf gezien bo ta weta cu e cambio a sali hopi bon. Dus ami no tabatin problema cu cambio. Anto mi tin cu bisa hopi honesto, e aña ta haci mi 35 aña trahando pa gobierno. Dus mi no ta di ayera. Juist. Mi conoce gobierno hopi bon. Mi a traha den diferente ministerio cu diferente gobierno. Anto mi sa con cos mester cana. Sí. Anto e manera cu Hefmin ke pa cos cana ta manera ami ke. Okay. Dus p'esei semper nos a sali hopi bon cu otro, anto mi ta sostene full. Awor, um, en, con un pregunta hopi sí. direct, eh, señora. Bo ta un diplomaat. Correcto. Correcto? Dus un hefmen ku ta drenta ku tin su ambishonnan, su vishonnan, bo sa hefmen ta bisa bo e style ki mi ke bai anto mi ke mi resultadonan mesora. Un diplomat por deal ku e kos ei bon. E kambionan, bo ta hefmen ta di akuerdo ku mi riba e tipo di kos asina? Parsialmente, si. Parsialmente. Anto e ora ei komo diplomat no ta tur hende tin e diplomasia den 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 nan saku pa por deal ku e tipo di kambionan vooral si un hefmen den momento tabata un tiki mas drástiko ku manera si mi usa palabranan di hefmen mes Sí. kompará ku awor aki. Sí. Dus kon por a yuda guia e organisashon tambe deal ku esei pa awor aki tòg bo ta para muchu mas mihó komo organisashon? Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Mi ta kere pa esei mi no tabata tin sufisiente bista. Mi ta hopi eerlijk den esei, no? Anto mi tin e tendensia di hopi bia wak situashonnan for di mi propio, solamente mi perspektiva. Anto na mi pareser e kambionan ku Hefmin Manuel ta kere a bini kuné i a bini kuné tabata pa buena marcha pa Kas di Kòrsou, pa kos kana mas rekto. Ya. Anto, dus pa e parti ei mi ta, mi ta, mi ta full eens ku mi no tabata tin sufisiente bista pa e echo ku no ta tur hende tin talbes e mesun madures, e mesun komprendementu, e mesun vishon ku Gefmen i mi persona tabata tin den Kas di Kòrsou. Pero mi tin ku bisa E kambionan a bai drástiko, anto mi ta kere sigur nos por gosa di e frutanan di e kambionan. Kual nos a bai papia ora ki Nos DJ tambe. pasobra Kas di Kòrsou ta kanando a la mil maravia. Nice. E hendenan, nos tin un grupo di hende yòn ku a bini ku mi ta hopi kontentu kuné pasobra Mi ta manera un tipo di mentor. Claro. Ta 62 aña mi tin. Claro, claro, serio. Bo ta ketu ba young, pero bon, young ta bo mindset, no no ta Mi bo sa edad. sigur, mi sa sigur. Dus mi ta hopi contento cu tin un grupo di hende hoben cu ke siña y cu ke sigui carga e cas pa den futuro. Pasobra Awor ei Gefmen a bisa algu over di su vishon pa ku Kas di Kòrsou, e tareanan ku nos tin na Europa i na Hulanda. Pero un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné ku Kas di Kòrsou ta e úniko representashon ku nos tin den eksterior di Kòrsou. Dus e ta un instituto sumamente importante pa nos pais. Anto Gefmen, pa finalisá riba e tema aki, awor bo bisa parsialmente. Dikon bo bisa parsialmente? Mi ta un docente, dus ta nifica cu van aard uit bo ta siña cu cada un ta tur hende ta uniek. Um, ta, sorry, tur hende ta uniek. Dus bo no por trata tur hende mes mesun cos. Dus esey naturalmente tin caminda cu bo ta drastico, tin caminda cu bo sa cu hende aki bo tin cu draai rondje bin. Correcto. Ata esey mi a bisa parcialmente, ke men Maar bo como sa ongeveer cu ken bo ta bay mucho straight, cu ken bo ta draai, cu ken bo tin cu bay bin of bo tin cu laga un otro hende papia cune. Maar como Dus esey tambe tin, enton bayendo riba en, um, ke ta bisa ke te mama, berdad e ta un mam, un moederfiguur. Um, no solamente uh, organisatorisch, pero tambe den aspecto um, sentimental pa nos. Paso e ta mira ora ku por ta un kos ta kanando, ku bo cara cambia, of wat dan ook, e ta mirele. Ente ta kana yega se bisa, op een gegeven moment komt het allemaal goed. Ja, duidelijk. Awor, nos a yega na un situacion dus e cambionan a tuma lugar. Tin momento su resistencia, tin momento su aceptacion. It is what it is. Nos a yega na e punto caminda nos ta. Un capítulo nobo. Correcto. Kiko ta e capítulo nobo? Explica nos. Sí? En of ami? Sí, jefe. Mike mi ta ahí papia ku mi. Kiko ta e capítulo nobo? Bo sa, um, kasi Kòrsou pe añanan den anterior of niun hende no sa kiko e ta hasi. Pasobra e ta semper bai e ta drief den entre ta yuda of no ta yuda of e ta visibel of e no ta visibel of e gefe no ta hasi nada of e gefe ta hasi algo. Uh, e, e, e pida ei ta, uh, esun un parte esencial ku nos ke pone recht awor aki. Ok. Esei ta e, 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 e Kas Kòrsou 2.0 ku nos ke pone riba riba mesa awor aki. Point taken. Um, manera señora Anna indica, nos ta e úniko representashon. E palabra ta representashon. Bèrdat. Bo por bisa Kas di Kòrsou ta manera similar manera Embahada. vertegenwoordiging Van Nederland. van Nederland, pero e Na Hulanda. vertegenwoordiging van Van Curaçao Curaçao In na Nederland. Hulanda. Anto esei tambe ta Correct. un di e kambionan ku lo bin. Oké, Pasobra e tin ku bira e vertegenwoordiger van Curaçao in Nederland. maar komprende. Anto Oké. e ta wòrdu bekleed door di un gef min, pero e instansje ta e vertegenwoordiger van Curaçao in Maar Nederland. komprende. Oké, Alias Kas di Kòrsou. duidelijk. Anto den e kuadro ei bo tin ku kader bo funshon ku un hende no por yega seka bo kere ku bo ta regel kas p'e. Of ku, no, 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 laga nos Of ser bo ta sincero. regla un trabou Of p'e. nos por regla un trabou p'e. Sí, maar gewoon, Um, pasobra ta kosnan ku um, den pasado bo ta tin hefmennan ku tabata ta mas organisatorisch bezig, organisa nan fiestanan, organisa nan culturalnan, kiko nan. Bo ta tin um, hefmennan ku ta bisa, no, ami ta mas di diaspora ku ta yuda hende, ami ta buska kas pa bo, mi ta hasi kiko, mi ta sòrg pa mi haña kiko, osea. Ja. Anto bo tin hefmen ku por ta bisa, no, koki na mi trabou, ami ta bai hasi solamente parti di ekonomia, dus mi ta buska investeerders, esei ta. En ekonomia mester bai bira duidelijk awor aki. Exactamente. Oké. Anto esei ta birando duidelijk dor ku nos ta trahando un maneho nobo pa Kas di Kòrsou, ta p'esei mi a bisa ku nos ta aim pa derde kwartaal di e aña aki pa Nos nos por por. ña pa den ki direkshon ta bayendo ku e maneho nobo? Of ta kos E ku. vertegenwoordiging van Curaçao. E, anto pero ora bo ta papia vertegenwoordiging, ke bo ta bai tackle e ora e geffen? Bo ta bai tackle e diaspora? Bo ta bai tackle duna hende trabou? Bo ta bai tackle kiko ta bai bira No, e ora? duna hende trabou, si. Si, si mi mag. Si. Eigenlijk for di ku e gobièrnu di señor Pisas a sinta, nan a bini ku nan regeerakkoord, kaminda nan a indiká bon kla kiko ta nan meta pa lokual ta trata e representashon di Kòrsou na Hulanda. Anto un di e metanan den kuadro di e lema di e gobièrnu ta mas visibel den pueblo, di pueblo pa pueblo, etcetera. I ku pueblo. Anto, i ku pueblo. Anto Un di e tareanan hopi prinsipal ku Kas di Kòrsou den futuro, den kuadro tambe di e programa di gobièrnu di Kòrsou, ta pa a aportá na e desaroyo sosial ekonómiko di Kòrsou. Anto bo por hasi esei dor di e kontaktonan ku bo ta traha na Hulanda, dor di e oportunidatnan ku bo ta beta i bo ta kue tene pa Kòrsou na Hulanda. Anto un ehèmpel masha aktual ta e Curaçao Ambassadors Experience 2024, edition 2024, kaminda bo ta weta ku mi kier sa un bintitres, bintikuater, bintisinku embahador di rònt mundu a bini Kòrsou riba inisiativa di Gèfmen i naturalmente ku sosten di gobièrnu di Minister Pisas pa di e forma ei showcase Kòrsou. Oké. Esaki ta e posibilidatnan, we're ready and we're open for business. Awor, Anto, si, bisa mi? No, bisa mi, señor. Si. Si? Sorry. Business attracts money. Point taken. And we need money in order to develop our country further. Ja. Ma comprende. Awor, señora, concretamente, mi ta un yu Kòrsou ku ta biba na Hulanda. Korekto. Mi ta, pardon, mi ta biba na Kòrsou, pero ta un ehèmpel. Sí. Claro. Maharo ta biba na Hulanda. Biba na Hulanda, Maharo ta sinti ku e ke bai bèk Kòrsou, pero e Korekto. mester di guia. Korekto. Maharo por yega kas di Kòrsou, sí òf no? Maharo por yega kas di Kòrsou. Claro. Sí? E úniko kos ta Kon kas kas di Kòrsou ta yud'é konkretamente? Duna informashon. Duna informashon. Informashon, No sí. ku bo ta bai buska trabou p'e. Nos no por No. buska trabou pa bo, nos por buska informashon pa bo. Sí. Dus, ah, oké, bo ke traha den es gremio aki, lo bo mester tuma kontakto ku tal i tal hende. Korekto. Dus e verwijsfunctie lo ta hopi importante Oké. awor aki. Korekto. Ma- Anto andersom tambe, no? Sí. Dus si nos tin yu di Kòrsounan ku eh, ta na Hulanda i ku nan enkontrá un tipo di problema ku nan Sí. ta bini serka nos, nos ta tuma kontakto ku e determinado eh, Sí. gemeente Laat me of trese e un par ehempel. instansia. Laat me trese Sí. un par ehempel. Maharo ta un studiante, Maharo ke bai studia na Hulanda. Korekto. Kas di Kòrsou por yuda Maharo ku algu na e momento ei? Yuda ku kiko? Esei ta pregunta. Pasobra bo ke bo bisa mi yuda, yuda ta un Ke palabra hopi. Pa mi ei un skol. Um, no, pasobra nos no por buska un skol pa bo. Nos por bisa bo si den e karera na Hulanda kuantu skol tini ku Oh, bo bo por tin solisitá SSC. riba dje. Den SSC tambe Ok. naturalmente ku awor aki ban spera den nòmber di Dios e aña aki nan ta drenta Kas Kòrsou, Sí. anto ku nos por verwijs bo na SSC Ok. pa asina nan guia bo. Awor, Maharo a kai sera na Hulanda. Maharo por yama Kas di Kòrsou pa yuda Maharo? Bo por yama Kas di Kòrsou, ta asina ki ku nos tin un maatschappelijk werkster ku nos ta traha kuné, ku si e mes no por yuda, e por sòru pa bo yega na òf abo ku aserka Kas di Kòrsou yega na e instansia ku bo mester ta. Dus en E prinsipio punto no ta Kas di Kòrsou ta yuda bo. Nos ta verwijs bo door na e Correcto. instancianan ku sí por Bo yuda ta bo. bruggenbouwer. Correcto. Exactamente. Dus esei ta e Correcto. problema ku tin ku nan ta kere ku ta e instituto Kas di Kòrsou ta yuda. No, Kas di Kòrsou ta esun ku ta duna bo e kaminda sa bo sa Na Holandes aki nan ta nan bisa bo tin ku leggen verbanden nan. Exactamente. Correcto. I nan bo tin ku ta pa pa wòrdu Ja. yuda. Oké. Awo Maharo, bo a menshoná un palabra hopi importante, eh, brugbouwer. Esei ta hustamente e funshon kardinal di Kas di Kòrsou. E puente entre Kòrsou i Hulanda riba diferente aspekto. E parti di mas importante naturalmente ta e parti gubernamental, pasobra nos ta un instancia gubernamental. Pero banda di esei naturalmente pa lokual ta trata kultura, pa lokual ta trata desaroyo ekonómiko. Esei ta un di e ròlnan ku Kas di Kòrsou lo mester bai yena den futuro benidero. Ok. Awor, Ban papia un otro un punto mas so nos no a papia riba esei ta Hefman su funshon den loke ku nos ta yama Conseho di Minister di Reino. Korekto. Um, mi Hefman, ora bo drenta den e kos asina, e, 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 en ta straño paso bo sa dikon? Segun mi cuanto minister tin den gabinete di Hulanda? Mas o menos. Mas hopi, riba Diestres, dies, nee, diestres, diestres. Nos nee. tin tres. Anto e ora bo tin un hende ku ta hefman di Kòrsou, Bo tin- un hefman di San Maarten, un hefman di Aruba. Bo tin un deficit de como democrático. ahí, Naturalmente semper nan ta outvote bo. Ke men di básicamente, si nos por bis'é na un manera cómico pero ku respet, Um, e hefmennan ta sinta simplemente pa sinta scucha kiko Hulanda ta decidiendo. No, no necesariamente. Um, loke ku mi ta splika semper ta un conseho di minister e dena no tin onderhandeling eigenlijk. Tu kos ta decidi Tur pafó kos ta kaba. kuminsá pafó. Un Den e- hamerstuk ta. Den un, den, esei tambe ta un otro Ok. punto, pero los ta bai ku un tópiko ta wòrdu 21 dia pa wòrdu tratá. Ta nifiká ku nan ta manda un voorstel òf Kòrsou por manda un voorstel bisa tende e tópiko ki mi ke pa bai riba agenda. Nan tin 21 dia pa nan por bespreke, tin ora mas mes tambe, tin tópiko ku ta dura tres, kuater luna promé ku nos yega na un konsenso pa nos sake. Ora ku e ta zover ku e ámtenarnan onderling yega na e desishon òf bisa oké esaki ta e kaminda ku nos ke kai, naturalmente bou di guia di e minister, pasobra ta e ministerio ta disidí kiko ke bai, anto e ámtenarnan ta kana e kaminda p'e, e tin ku bai konseho di minister akinan. E konseho di minister ta aprobá òf no e lokual ku e ámtenar a pone riba papel pa bai Rijksministerraad. Na momento ku mi hay un aprobashon, Minister President ta manda ami a bisa tende, Konseho di Minister a disidí riba e tema X, A Anto of bo A, no B, por C, D. desviá for di esei, bera, No. Kevin? Bo no por desviá. Ok. Esakinan ta e kontestanan ku lo bo tin ku duna den un Konseho Ok. di Minister. Anto bo tin diferente manera. E tin sèk ja of nee. Sí. Tin sí, toelichting. Dus bo Ok. tin sí ku un toelichting skibí. Tin sí, lees letterlijk. Ok. Ke men ta nifiká ku e toelichting ta un kader ku awa por lesa, enton bo por papia dor tussen de, de, mi bisa, tussen die lijntjes, nee, bo por keda Sí. kana den e kader ei. Pero tin e sí tambe ku lesa esaki letterlijk ta nifiká ku no por mak, bo no por kambia ni un punt ni un kòma den dje. Bakone. Anto esei ta pa evitá ku kos por sali firman òf e e por inter wòrdu interpretá robes. Ta p'esei nan ta skibiel e pa bo, enton bo ta lesa el duidelijk, duidelijk asina. Ok. Awor, lastimamente nos a yega na final di e episodio aki. Mi ta kere ta bon pa nos ban parti e, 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 e tema di Kas di Kòrsou aki den dos episodio. Nos ta keda te na te awor aki te ku e e puntonan aki den episodio number uno. Ja. Anto den un próksimo um, episodio nos ta sigui papia mas. Ya nos ta trek en nan pa bin wak mas atrobe di e podcast aki. Danki pa Claro. bosan presensia. Di Dank u. nada, Sí. graag gedaan. Ja. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak siguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi.